Fahim tom? Di dalam kita hidup di dunia ini dijadikan segala-galanya oleh Allah Subhanahu wa taala sebab. Walaupun sebab itu tidak dijadikan oleh Allah untuk kita, supaya kita bergantung dan berkeyakinan dengan sebab. Sebab itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala fungsi sebagai wasilah, bukan penentu. Yang menentukan fungsi sebab itu adalah Allah, tapi bukan sebab. Itu keyakinan kita Ahlussunnah wal Jamaah. Di dalam kita meyakini bahwasanya yang memberi rezeki itu adalah Allah Subhanahu wa taala, sebabnya adalah kerja dan berusaha. Yang memberi sembuh itu adalah Allah, walaupun sebabnya adalah berubat dan pergi ke dokter. Yang memberi kenyang itu adalah Allah, walaupun sebabnya kita makan. Yang menghilangkan haus itu adalah Allah, walaupun sebabnya kita minum. Jadi dengan demikian, mengambil sebab bukan meletakkan ketergantungan kepada sebab. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk pergi berhijrah. Pergi berhijrah. Diperintahkan untuk keluar di waktu malam. Waktu itu rumahnya Nabi sudah dikepung oleh kaum musyrikin. Yang dikepung rumah Nabi daripada pintu hadapan, dari pintu belakang kosong. Ikut hukum akal, kalau ingin mengelak daripada orang yang sedang mengepung rumah Nabi, maka Nabi perlu keluar daripada pintu belakang. Tapi Allah suruh Nabi keluar daripada pintu depan. Kalau ikut hukum sebab, pintu belakang. Tetapi untuk diajarkan supaya tidak bergantung kepada sebab, dan mereka kaum musyrikin ingin mencabar kekuatan dan perlindungannya Allah kepada Nabi, mereka sudah atur perancangan serapi mungkin perancangan itu, yang kalau ikut hukum akal perancangan yang terbaik dan tidak mungkin gagal. Ketika mereka bergantung dengan perancangan mereka, dengan sebab yang mereka rancang, Allah justru batalkan perancangan mereka. Allah justru langgar ketergantungan mereka kepada sebab yang mereka bergantung kepadanya untuk membunuh kepada Nabi SAW. Kata diperintahkan kepada Nabi keluar pada luar situ. Allah hantarkan tidur kepada 10 orang yang sedang mengepung rumahnya Nabi. Lalu Allah perintahkan Nabi untuk ambil debu dan diletakkan di kepala masing-masing 10 orang itu. Sepatutnya keluar senyap-senyap macam itu kan, untuk mengambil sebab supaya tak diketahui. Tapi justru keluar daripada pintu hadapan, mengambil debu, diletakkan kepala masing-masing. Tak seorang pun yang merasa. Ketika mereka bergantung kepada sebab, Allah tunjukkan yang menentukan itu bukan ketergantungan kepada sebab. Diperintahkan oleh Allah kepada Nabi keluar daripada hadapan situ, supaya kita belajar sebab itu tidak boleh keluar daripada koridor sebab. Apa koridornya sebab? Ya sebab bukan menentukan. Yang menentukan adalah Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini kita belajar ketika mengambil sebab, jangan sekali-kali bergantung kepada sebab. Paham tuh? Kalau Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Siti Maryam saat dia mengandung, lapar, katanya wahuzzi ilaiki bijid'in nakhlati tusaqit alaiki rutaban janiyah. Hai Maryam, pergi kamu kepada pokok korma itu, gerakkan pokok korma itu, maka akan jatuh buah korma. Siapa nak kasih gerak pokok korma itu? Ini perempuan seorang lagi mengandung, lapar, kan mau makan. Tak boleh kehantarkan malaikat macam mana dihantarkan kepada Nabi Isa. Tak boleh ke malaikat hantarkan kepada Siti Maryam seperti mana Siti Maryam berada di biliknya tak keluar. Allah hantarkan makanan melalui malaikat, sementara Siti Maryam ada di bilik, tak ada orang yang hantarkan pun dia boleh makan. Di saat sehat walafiat dalam biliknya boleh makan tanpa kasih gerak pokok korma. Di saat hamil lemah disuruh gerak pokok korma saat ingin makan.
Yang mana lebih memerlukan bantuan antara dia sehat dan dia dalam keadaan hamil kepada makanan? Saat dia hamil itu perlu ada orang lain, tapi justru dalam keadaan hamil disuruh gerakan pokok korma. Oke, ambil sebab. Itu pokok korma digerakkan, dia bergerak ke macam tuh. Tak bergerak, mana ada pokok korma bergerak? Kalau pokok korma tak bergerak, macam mana akan jatuh itu buah? Kalau pokok macam rambutan, kan, dia punya ranting dahan tuh lemah, goyang macam ni, boleh jatuh. Coba durian, kasih gerak batangnya di bawah itu, sampai sekuat tenaga apapun tak bergerak itu pokok. Macam mana akan jatuh buahnya? Kita kalau kena kasih jatuh buah durian, kita kasih gerak atau kita pakai kayu panjang tuh jolok itu dia punya durian. Allah suruh Siti Maryam kasih gerak itu batang pokok korma. Tak bergerak, tapi karena dia tidak bergantung dengan sebab, dia hanya mengambil sebab, tidak bergantung kepada sebab. Dia pergi pada pokok korma, dia pegang pokok korma, coba nak gerakkan otot, walaupun tak gerak, buah korma jatuh. Sebab menjatuhkan buah korma bukan karena gerakan. Fahim dong? Ini antara sebab dengan apa yang dihasilkan daripada sebab.